Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 30, daw kaji 24. Yehowa ngai hpe shadang sha langai mi naw jat jaw u ga, nga nna mu. Shi hpe Yawsep ngu nna shamying wu ai. Daw kaji 25. Ya Rahela Yawsep hpe shaprat ai hpang, Yaku gaw, "Ngai nye a mungga ngai nga shara de wa ni ga, ngai e shabawn dat e, daw kaji 26, ngai nang hpe galaw jaw nna lu ai nye a kasha kashu ni hte ngai sha ni hpe woi nna wa lu na ahkang jaw e, ngai nang hpe kaning di galaw jaw de ai gaw, nang chye nga ndai," ngu nna Laban hpe tsun wu ai. Daw kaji 27. Shaloi Laban gaw, "Na a man e ngai myi man pa ni ai rai yang gaw, naw hkring et, na a majaw e Yehowa ngai hpe shaman ya ni ai, ngu nna ngai dum nga nngai. Daw kaji 28. Ngai nang hpe jaw na shabrai dawdan ya e, ngai jaw na nngai," ngu wu ai.